Sebananga Zamba Vincent Victor, ndi Honorable District Councillor uchikile Abudadi Town Council, Council Seronko. Isima headmaster ni basomesa bano Budadiri Boys, ni finance Mr. Vincent Nakisa, ni local leaders besikubire nabo Deo Abubusi Mwanje Zei Mwambu, ni chairperson LC3 Court Mr. Andrew Ogidoso, lwekubona eti badimilile mulanga lwekubona oti kutumbula bye bisomero nga kutandikira mu Budadi Boys. Senga district council of Budadi Town Council Gizamba nga kuli mu campaign nabasuubiza bitu bine yesi nake kubakolera, nabasuubiza kyebulamu kubona eti kuma bana town council nga balamu ne basobola kukola mirimo, era kwatandika program yokugaba sukali mu dwaliro benga ku motivatinga basawo ni kuganikani basawo benga bakuma bajanja abantu befe be mu town council ni bana Seroko. Ayo program agenda yo kwagitandikako era enyange eno natandikiye ku agenda ye kutumbula byerisoma mu Budadi Town Council, era neze hano ku Budadi Boys naduyanga management committee yano yatandika kombeka ifumbiro yesi badekeramu kuba befumbiro keriwo, kubanga ifumbiro nga keriwo banadeka batiye na bidye fulanga yakubi mumunga gwabe mugali kaye nabawambira kunabe matafali 10 kubonanga bamaliriza ifumbiro naje abasobola kudeka bidyo bikudisa abana ni basomesa, era kakomaawo baana ba P7 bosi nkuza kubagulira mathematical set kubenga kubategeka babenga bafuna busobozi kubanga baza kwikala senior 4 bitunga ebyo biganiwa, era nasuubiziye ni buli mwana yesi kwama mu P1 paka mu P7 unabanga unaba number 1 ni number 2 kuza kubagulira mathematical set buli mwaka buli tamu kubonanga ku motivating abana basobole kukola ki basobole kusoma, era kubiza bakulembeze bakyasa mweze kwidubasi yonyene kubone kutukutumbula bye kusoma mu Budadi Town Council ni Seronko kubanga kyerisoma kitu kikulu nabi niyono kyesisi gendera kale appealing district leaders especially chairperson LC5 ni executive yo ni ba honorable district councillors ni DO ni stakeholders bose bali mu education sector kubenga kuwambira ko hadwena bye kusoma mu district benga bitumbulwa kubanga nga bakulembeze kwake kuba ni agenda nga bachefu zimbegezo nenanga mu Western Uganda bali ni agenda basobola ku baganikani ba Sen Mafa Vincent ndi member of school management committee bayinonda kubanga treasurer minister of finance. Kuli ano kina kuli mu planninga bye lisomero kuna kutusobola kukulakulana nekikwira asida lisomero no kina fe kubereko nga kusomero ko kutule nyuma yo lesson OB welisomero no ate nabo musali nenge nyanga ikina representing a foundation body for school management committee. Njesi bakulonda sisikatano ndi finance era kwa malile kukikumala ko mwaka da ni kwatandike kubona kuti disomero ngile status yesilimu kelila ida era kwaduye kutubitu bigali biko bitajiwako zinzu zene zigana kukola ko renovation classes teachers quarters zigana ko nazo zo kubona kuzikungonewa oba ni government nga yasobole isobole kukuyeda kwambaka zinzu zindi kubanga basomesi beko nabagali atikiba kuni zinzu zibagona moda ifumbiro y'abana ko juliye nga ifumbiro yesibadeka mu bidu kelinda ida ifumbiro embi nabi era ko gifunyagire kwa gitusawo kwatandika kwambaka jindi inge fife na management committee ko planning kwafunda ko mapesa inge fife basali kwama kutinga management kutandike kwambaka ifumbiro era kwasobole kwambaka ifumbiro yani ni yole ku ile ku bimu level whereby kugana kufune buyedi bundi kusobola kukongerako ingobe ko be meeting ye finance nge sene chairman of finance committee kolangiye ko ni stakeholders bakabadberada LCs ni councillors. Be ku town council ni be ku district kube ni nabo era kwa discussinga bitu bigali nabi byokubona kuti at least isomero kina lide ku mutindo gwa mukali awene yewe chesi kudiyo kuti kansala ewa mukusinzia kumwe jesi kubenga kukukola us, and they pleaded, and I'm grateful to our councillor at the district in the names of Councillor Mr. Gizamba, who pleaded that to give us 1,000 bricks, and the same yesterday he delivered the bricks, and we are really grateful for that, and we pray that God blesses him and gives him life such that he continues doing a lot for us so as to move ahead. Yes, talk about some other upcoming projects or facilities you want to improve as a school. As a school, we have so many challenges that we're experiencing. One of them is that we were grateful that the government gave us classes. Unfortunately, we expected those classes to be accompanied with the toilets, but they only constructed classrooms without toilets. It is another big challenge that we are having. I have a population of 1,234 pupils, and on the ground I only have 10 stanzas. When you calculate, it is in the ratio of 1 to 100 plus. So in the morning, when we are sending our people to the classroom, you find them lining against, waiting for others to come out so as to help themselves. So it is a very big challenge that we are going through. The other challenge that we're also having as a school is the challenge of staff quarters. If you had an opportunity and you visit the staff quarters where our teachers are living, you sympathize with them. But because there is nothing that they can do, definitely they are staying there, but under very difficult conditions. So we pray that the parents, the government should come to our rescue such that these teachers also live in comfortable places such that they are able to deliver well their roles. Kale sese bananga bati Mwonje Moses sendi chairperson LC1 wejibinda West sese disomero lendi kono lye Budadiri Boys nonoki sene disomerako mu mwaka 8 kutandika 82 83 8 paka esinelekera mu 87. Kale disomero nondio myaka Jesu kusomerako jo yaba disomero nilye gumulembe nabi yaba buliko buli kitu kitagiswa yaba bana babitabula yi anga kako mutabana gosida. Kale kusinzira bitu bibako inyuma ni nyange ubonange nyange no disomero no likudambira ku bitu bigali nabi kubangalira kumutindo yaba mukale gwene. Kale inyange no anga wasirile uza kudia bihigo bili bidambi ate bana bali bagali udia bibina byene naye bili bidambi basomesi udia basomesi badambi ate bana bali bagali bibina kino buli kibina udia kyayizura mu bana bagali ninge fenjukira yabefefenga kukisomera awenewo yaba kibina kiba mu bana 3 bana 45 bonyene bana 4 nenyange no udia kibina kirimo bana 6 musomesi ali mudwe udiyo musomesi bana nga balinge 6 udiyo ni bana bala kikumakinga ne bitabura akikumulambula ko mwana akora atienada. Kale bisera byesifu kusomiza gabibezaga bityoda bisera byesi kusomerako yaba lisomero no anga keli lifanange lifana litida yaba liriye njawulo nabi era yabuli buli akute Yesuza nga walomero oti isomera ku Budadiri Boys umuntu abonanga usomera kuli somero lyegumulembe nabi. Kale kajirobona kulomba government kuti esi kulukuza mu maso bekulomba kuti ba biyongere kuko abuyeri biyongereho bakongera ko basomesi kusima aro bakwimbakire ko bibina zibroko zibiri ne bareka kutako biyigoda. Kale biyigo byesiku nabyo biri bidambi nga disomero no udi abana bapanganire bupangani bazakora kuza mu kibina bapanganire mwana bati bakuza mu kigo bisi bikabeza ko mugambanga kusoma.